Dhaba along aron re pen hor kejor pen ajok lamki keklang. Borpathar Police Station keparlo Bornirja pen Deopani adak ihum Sadhu Dhaba along inut KSA klembangphu barpi kedam kangtung pu pen ajok barpi ahem along barpi do thai ave si ongdung aron re pen hor carton carton bi-osi thekpon longrong ajok KSA klembangphu arjulo. Bonta alangphan lam kangtang pen thakdunsi ketengkhengji kebor-irong pen ajok puthot ekom saikhi arideng fire piponsi bangso ketengkhengji kebor-iji atum aphan lamhoi pabonponlo. Anparta KSA atum bangso kulat inghaponsi aron ateng pen ingsaipon nangji pusi kehangpon lapen Silonijan pen Deopani adak lapuson aron re pen hor kejor ke-ongre ajok tovar pitame gari chingkoirelo. Lasi prapjin pen lapen sodak pen eksada atum kam chiklem pen do-an aron re pen kejor ahormu chejelap nangji pusi chiningripon. News Desk Report, Time News, Diphu. Lason aron re pen hor kepajun hotel along, nelitum arjulong si kala pan alam ahok lo. Labangso alam ke ahok lo, athe pini nelitum klemrappet lapu Roson Ingti alangli mek thengno si alangli tame theklonglo. Si laso aputhak abang nelitum ta tongsekot pen birta longsi nelitum tame nanghumrilo, alam ke ahok lo. Lasi non abang ke nelitum kachiningri abang ke National Highway ariri tovar arai along an abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kachiningri abang ke hor abang ke illegal pen pajor longledet nangji pusi nelitum ahin pen chiningri. Ma aron le duk tame pajorjudet pusi nelitum ahin pen chiningri pon. Athe labangso roadside along hor aron re pen kejor kedo-o ajoksi pini National Highway along setame penang an tovar along accident a-case pen an klanglo. Si nelitum ahin pen chiningri ke Karbi Anglong Autonomous Council, ilitum dak Excise Department do, lasi alanglitum aphan nelitum dak pini media through pen nanglitum aphan chiningrilo. Lapu NH 39 ajeng an abang nanglitum un an abang ke aron re pen la hor kejor atum aphan an abang ke kangkir pon lapji aphansi nelitum ahin pen chiningri pon. La Silonijan pen la non Bornirja Khotkhot la, ilitum Santipur laso dak on dak hotel bak doji la. Aron re pen hor. Kadokave pen dak ke hisap dam pulote ilitum humkep humkrep pho bak lapuson aron re pen kejor doji. Si laso aputhak abang ke strictly action en nangpo pusi nelitum ahin pen chiningrilo. Non setame ladak penang an alanglitum aron re pen keklem ajoine si majok abang phule abang tame lapuson misbehave keklemji aphan ke kaike tame alanglitum abang ke lahai alam jongsi kepholo pulote bang aphan misbehave ji aphan ke kaike ta chesik denglo. Si laso aputhak abang ke non pini laso hotel along nelitum tame theklonglo, lake kadokave theklonglo, Sahu Dhaba. Lasi laso tame prapjin pen Taxation Department atum aphan chiningrilo, aron re pen ebi pola ingkir nangji. Lapen Excise Department atum aphan nelitum ahin pen chiningrilo. Ladak aron re pen laso hor kejor aputhak abang ke alanglitum aron atang pen kangsai pasodak nangji pusi nelitum ahin pen chiningri pon. Adim along nanglitum KSA pen dak nangkahumri pen kopine nanglitum aphan misbehave lason arjulong, si ko-an ahok lo salam. Ahok lo labangso aputhak apot ke, mane la nelitum KSA Bokajan District Committee along klemrappet, padang den nelitum a-colleague Buson Ingti, KMN Sports Secretary, alangli abang Rongagora pen alangli abang vanglo, vang amatsi ke la bike abang puncture det lapuson jalo, amatsi alangli haladak pen anchudet pensi vang amatsi ekdom latrine do ingtungret pu jalo. Amatsi labangso Sahu pu hotel along latrine dolang pu labangso kachohang dam, padang de haladak kopilo ahemphu atum kopilo la latrine abang ke sabi ponlo. Lapuson jalo. Sabi pon laplo amatsi ladak abang ke nangpu pithap tame ingpu pipi jalo. Ingpu pipi jalo amatsi kopi pusi nangpu pipi jalo amatsi ladak abang hala dak amahajon abang ke misbehave detlo la Buson Ingti pu aphan. Misbehave detlo amatsi ladak abang penang an chitorko amatsi aphi abang ke thana si damruplo. Tame haladak kopisi kedo ma pu abang ke haladak abang ke ako hor illegal ahor apacket apacket lapuson si hadak abang ke buihu pusi neliphan tame piota nangdo. On dak hor carton do? Carton pho throk lapuson ya do. Lapen hala sayo kepatu pu ta dolang pusi neliphan birta ateng abang ke lapuson si nelitum Nanglitum chini pon ateng labangso hor kejor latum thang alu ave di. Oh, latum ke thang alu ta avelo, latum ke tangta hotel tame latum ke NOC, padang ke la taxation atum pen tame thang kacherap ave latum abang. Nang nelitum kachini pon ateng ke bangso a-hotel kekim ke la bagan area arlo si kimdet pusi arju pon long, laso alam tha. Pon ahok lo. Laso aputhak ibo nelitum hala isi atum pen la forest department atum pen chingki ateng pulo tangte, akhani nangthan ateng pulo tangte hala Maila pen danglok lapu an abang ke forest area si kapuri pusi pu. Lake lapu la bagan binong ta kali. Te la non la Bornirja Santipur Silonijan laso la National Highway 39 ariri penang an hor kejor lason aron re pen la hotel mokha la hor pajunjun pu alam itum arjuponlongsi nanglitum pisi puji pine ahok ma laso alam? Laso apot abangke ahoklo je government atum tame pini lo la restaurant lahai kali pulo tangte lapu jorthap longle pusi halatum ta pilo. Lasi ahokpet abangke lake jor longle tame latum abang kejor kanghu tame jor vare lapuson.